Ibihe byiza kuri mwebwe mukomeje kutwereka ko muri kumwe natwe mudukurikiye muri gahunda z'amakuru ibiganiro bitandukanye. Tariki 31 z'ukwezi kwa gatatu na 14 ikinyamakuru gihe akadomo.com cyandikira imbere mu Rwanda cyanditse inkuru kiha umutwe ugira uti amakuru ku rupfu rwa General Rwankunda yanyomojwe. Ati guhera masaha ya mu gitondo cyo kuri wa mbere tariki 31 Werurwe 2014 hirya no hino hakomeje gucicikana amakuru ku rupfu rwa General Rwankunda usanzwe afungiye mu Rwanda, aba muryango hafi w'uyu musirikare w'umunyekongo ndetse n'inshuti ze ati zibasha kuvugana nawe aho afungiye mu Rwanda bavuganye n'ikinyamakuru cya akadomo.com banyomoje amakuru bivuye inyuma mu kiganiro rero bahaye iki gitangazamakuru bagiye bavuga ko ayo makuru atari ukuri. Muri kiganiro ikinyamakuru cya akadomo.com cyagiranye na bamwe mu bo muryango wa General Rwankunda ariko batifuje ko amazina yabo atangazwa, batangarije ko ayo makuru y'urupfu ati rw'uyu musirikare atariyo, ndetse umwe muri bo anatumenyesha ko kuri uyu wa mbere yabashije kwivuganira ubugira kabiri na nyir'ukubikwa aho afungiwe mu Rwanda, ku buryo rero yemeza ko nta kibazo kidasanzwe namba yaba yahuye nacyo. Umuvugizi icyo gihe w'ingabo z'u Rwanda Brigade General Joseph Nzamwita mu kiganiro yagiranye n'iki kinyamakuru yakanye cyangwa ngo yemeze by'urupfu ubwo yamenyeshaga ko ayo makuru y'urupfu rwa Rwankunda ntawe baramenya. Ati ayo makuru ntabwo turayamenya. General Rwankunda yahoze ari umugaba mukuru w'ingabo za CNDP zarwaniraga ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ziharanira uburenganzira bw'abavuga ikinyarwanda muri Kongo. Icyo gihe kugeza 2009 tariki ya 2 Mutarama ubwo yafatirwaga ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda agerageza kwinjira mu Rwanda. Tariki 26 Werurwe 2010 urukiko rw'ikirenga rw'u Rwanda rwanzuye ko Nkunda ataburanishwa n'inkiko za gisivili zisanzwe kuko inzego za gisirikare arizo zamufashe. General Laurent Nkunda ari muntu ki? Laurent Nkunda yavutse tariki ya 2 z'ukwezi kwa 2 umwaka w'1967 mu cyahoze ari Zaire i Rucuru muri Kivu y'Amajyaruguru. Yize psychology muri kaminuza ya Kisangani. Yinjiye mu gisirikare cya FPR mu mwaka w'1993 kugeza FPR ifashe ubutegetsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Akaba kandi yararwanye mu ntambara yo guhirika Mobutu mu mwaka w'1997 kugeza 98. Mu ntambara ya kabiri ya Kongo muri 2000 kugeza 2003 yagizwe major mutwe wa RCD aza kugirwa general mu ngabo za Kongo mu mwaka wa 2004 ubwo habagaho guhuriza hamwe imitwe yose yarwaniraga muri Kongo. Nyuma General Rwankunda yaje kwigomeka ku butegetsi we na Brigade 81 yayoboraga yigumura mu mashyamba yo mu karere ka Masisi, aho yashyizeho ubutegetsi bwihariye bwo kuyobora utwo duce abushyiraho n'urwego rwa politique yise Congrès National pour la Défense du Peuple CNDP. General Rwankunda yavugaga ko yakiraga kiza kandi ajya yambara agapesi kanditseho ngo Labels for Christ kandi ngo ari pastor mu idini y'Abadventiste b'umunsi wa karindwi. Muri 2005 General Rwankunda yarezwe ibyaha bibangamiye uburenganzira bw'ikiremwa mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa ICC. Muri 2002 yarezwe kuba yaragize uruhare mu iyicwa ry'abantu 160 Kisangani mu gosha imvururu zari zihari, aho bakanavugamo ko yishemo intumwa ebyiri za Loni zakoragayo iperereza. Ibi byose General Rwankunda yarabihakanye avuga ko umuryango mpuzamahanga ntacyo witayeho umutekano w'abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bakomeje gukorerwa jenoside nk'uko ntacyo bakoze mu Rwanda muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Uyu General Rwankunda rero reka turebere hamwe umunsi abasirikare ba General Rwankunda bafata Bukavu. Kuwa gatatu tariki ya 2 Kamena 2004 nibwo abasirikare bari bayobowe na General Rwankunda na Colonel Jules Mutebutsi bafashe umujyi wa Bukavu ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ikinyamakuru Shinwa icyo gihe cyatangaje ko byavugaga ko General Rwankunda yari afite abasirikare bari hagati y'ibihumbi 4,000 bari bamushyigikiye. Mutebutsi we yari afite ababarirwa mu magana. Intandaro y'imirwano yatumye Bukavu ifatwa na makimbirane. Colonel Mutebutsi wari komanda wungirije w'akarere ka 10 ka gisirikare muri Kivu y'Amajyepfo yagiranye na General Buja Mabe wari umukuriye. Colonel Mutebutsi n'abasirikare bari bamushyigikiye babarirwa mu magana batangiye kugaba ibitero ku bari bashyigikiye General Mabe guhera ku mupaka i Rusizi ya mbere bakomereza mu duce two mu mujyi wa Bukavu. General Nkunda wakoreraga muri Kivu y'Amajyaruguru yafashe icyemezo cyo kujya gushyigikira Colonel Mutebutsi
kuko yashimangiraga ko Colonel Mabe, General Mabe n'abasirikare bari bamushyigikiye bari mu mugambi wo gutsemba abanyekongo bavuga ikinyarwanda. Mbere yo kwinjira muri Bukavu, General Rwankunda wari ufite ipeti rya Brigadier General n'ingabo ze babanje gufata Minova n'utundi duce turimo Kavumu. Ni igikorwa cyatwaye iminsi igera kuri 3 gusa. General Rwankunda yahagaze imbere y'ibiro bya meya wa Bukavu agira ati kuva saa 5 z'amanywa ndi kugenzura Bukavu mu rwego rwa gisirikare. Gusa uyu musirikare yasobanuye ko akiri ku ruhande rwa leta. Aba basirikare bahuze mu mutwe witwaje intwaro wa RCD batangije uru rugamba mu gisa no kwigaragambya kuri leta ihuriweho na ya RDC yari yarashyizeho muri Kamena na gatatu, kuko bahamyaga ko itari gutabara bene wabo. General Rwankunda n'abagenzi be basobanuye ko mu gihe ubutegetsi bwaca bugufi baganira nabwo, ariko mu gihe ubu batabishaka biteguye kurwana bagafata ibindi bice by'igihugu. Ifatwa rya Bukavu ryatumye abanyekongo barimo ab'i Kinshasa bigaragambye basaba ingabo za leta n'izari mu butumwa bw'amahoro n'umuryango w'abibumbye MONUSCO kujya kubohoza uyu mujyi. Nyuma y'icyumweru, General Rwankunda n'abasirikare yarayoboye bavuye mu mujyi wa Bukavu kubera igitutu cy'amahanga, usubizwa General Buda Mabe wari wahunze, akaba ari nawe wayoboraga akarere ka gisirikare ka 10. Icyakoze General Rwankunda yasize asabye ko hashyirwaho komisiyo ishinzwe gukora iperereza ku bugizi bwa nabi abanyekongo bavuga ikinyarwanda bakorerwaga, ateguza ko nidashyirwa mu bikorwa we n'abasirikare bazongera gufata Bukavu. Ibi byaje kuba muri 2009 kuko General Rwankunda na bagenzi be b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda bashinze umutwe witwaje intwaro wa CNDP wakomotso M23 yahanganye n'ingabo za RDC kuva 2012 kugeza uyu munsi wa none. Hanyuma kandi tukiri kuri General Rwankunda, ibi bikomeza kugenda bivugwa ni byinshi cyane. Ati imyaka imaze kurenga 9 ni inkuru yanditswe muri 2018. General Rwankunda wayoboraga umutwe urwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ataye muri yombi ubwo yageragezaga kwinjira mu Rwanda anyuze mu karere ka Rubavu. Hati kugeza urujijo rwose ku maherezo y'umugabo. Ati Nkunda yafashwe amaze iminsi agaragaza imbaraga zidasanzwe mu rugamba inyeshyamba ze zarwanagamo n'ingabo za Kongo, ariko aza gukubitwa inshuro n'umutwe uhuriweho w'u Rwanda na Kongo wari ugamije kwambura intwaro no kumenyesha abarwanyi ba FDLR muri Kivu y'Amajyaruguru. Uyu mugabo w'imyaka 51 wavukiye Rucuru muri Kivu y'Amajyaruguru afite amateka akomeye kuko yarwanye intambara yo guhirika Mobutu ndetse akagira n'uruhare mu ntambara ya kabiri ya Kongo yarwaniyemo ibihugu bigera kuri 7. General Rwankunda yaje kwigomeka ku butegetsi we na Brigade 81 yayoboraga yiyunga ku yindi mitwe y'abarwanyi bajya mu mashyamba ya Kongo mu gace ka Masisi, aho yaje gushinga umutwe yise Congrès National pour la Défense du Peuple CNDP. Muri 2006 nibwo CNDP yashingiwe muri Kivu y'Amajyaruguru, ari umutwe witwara gisirikare urwanya ubutegetsi bwa Joseph Kabila. Abawugize bari bayobowe na General Rwankunda, bavugaga ko baharanira uburenganzira bw'abanyekongo bavuga ikinyarwanda muri Burasirazuba bw'iki gihugu bibasirwaga n'abandi baturage batayibonagamo abagenzi babo, ku buryo babahigaga bukware bakicwa nk'inyamaswa. Busanzwe bimwe mu bice bya Kongo cyane mu Burasirazuba hatuye abaturage bavuga ikinyarwanda badategwa, ku buryo rero uhageze ushobora gukeka ko ari mu Rwanda. Ibi ntibyapfuye kwizana gusa kuko mu myaka ya mbere y'abakoloni iki gice cyari mu rw'imisozi igihumbi, ni ukuvuga mu Rwanda, ariko inkubiri yo gushyiraho imipaka isiga ruhambuwe n'abari bahatuye bisanga muri Kongo. Abaturage ntibigeze bishimirwa n'abanyekongo b'umwimerere, batangira kugirirwa nabi. Inyeshyamba za General Rwankunda ntizabemye gukozanyaho n'ingabo za Kongo FARDC. Gusa mu ntangiriro za 2007 leta yashatse kugabanya igitutu cy'indwanyi ishyiraho uburyo bwo kuvanga ingabo bituma ahabwa kuyobora brigade 5 aho kuba brigade 2. Aka gahenge ni karambye kuko muri 2007 ingabo za leta zagabye ibitero mu gace ka Masisi zikoresheje kajugujugu zo mu bwoko bwa MI24 zica abambari ba Nkunda 80, bituma habaho ibiganiro bitanatanze umusaruro kuko imirwano yubuye bikaviramo ibihumbi by'abaturage guhunga. Mu ijoro ryo ku itariki 22 Mutarama ku isaha ya saa 5 z'ijoro n'igice nibwo General Nkunda yafashe ubwo yashakaga guhungira mu Rwanda. Ingabo z'u Rwanda za FARDC batangaje ko abarwanyi be basabwe gushyira intwaro hasi. Uyu mugabo yataye muri yombi bidatinze. General Bosco Ntaganda atangaza ko yamusimbuye ku buyobozi bwa CNDP, Congrès National pour la Défense du Peuple, ndetse anemera ivangwa ry'ingabo ze n'iza leta. Ni mbere yuko ku itariki 23/2009 yashyize umukono ku masezerano y'amahoro na leta ya Kongo, bimeranya ko uyu mutwe uhinduka ishyaka rya politike mu rwego rwo gusaba
kurekura imfungwa zayo zose. Aya masezerano yaje kutubahirizwa bibyara amahare yavutse mu mutwe w'inyeshyamba za M23 bisobanuye itariki y'amasezerano yashyizweho umukono zabayeho kuva mu mwaka wa 2012.